Mae Gymanwlad yn rhywbeth enfawr. Mae mor agos at fod galon. O fi wedi ennill fy medal air cyntaf yn Llundain a sai wedi colli unrhyw beth ond am y Gymanwlad 2014 lan yn Glasgow ble o'n i wedi dod yn ail. O'n i ddim just dod yn ail, o'n i wedi colli dyn o Lloegr hefyd, felly oedd hwnna'n really wedi brifo fi. Ond fi wedi fod yn aros 8 blynedd am y siawns yma. Fi wedi fod popeth mewn ers Tokyo achos fi wedi fod yn taflu'r siop proffesiynol am y 8 blynedd diwethaf a oedd rhaid i fi aros, gorffen, wneud y swydd allan yn Tokyo, wedyn rhaid fi'n gallu pigo lan y Disgen nawr canolbwyntio ar y Gymanwlad. Felly fi wedi fod yn just ymarfer bita cysgu, Mae popeth wedi fod ar y Disgen yma achos o'n i ddim yn gael blwyddyn. Ond mae pethau wedi dod nôl at ei gilydd a dod nôl â medal air yna. Hwnna'n yr unig beth, yr unig nod arall i wneud. Yr un sydd eisiau yn y cabinet? Ie, yr un sy'n mynd i fod y fwyaf i fi hefyd werth, dweud y gwir, achos chi ddim yn cael llawer o siawns cystadlu am Cymru. Fi'n pob amser mynd i cystadlu am Prydain yn y gemau Ewropeaidd neu pencampwriaeth y byd neu gemau Paralympiaeth, ni ddim yn cael siawns, dim ond y Gymanwlad. A achos mae'r Gymanwlad yn tyfu efo campau anabledd a ddim anabledd yn dod at ei gilydd. Does ddim pob amser siawns i pob camp fod yn y gemau. Felly, pan o'n i wedi colli yn Glasgow, o'n i'n meddwl, ydw i'n mynd i gael siawns i wneud hyn eto? A pan o'n i wedi ffeindio mas, o'n i'n gwybod reit, yr unig un. Fi moyn gofyn i ti am yr elfen ymarferol o gyrraedd le ti nawr. Achos yn y bod, ti wedi gorfod ail ddarganfod y Disgen, ti wedi goffod newid y siap hefyd. Ie. So, ar ôl gorffen yn y shot, o'n i'n gwybod reit, os fi eisiau fod y gorau ffosib, a sa eisiau teimlo fel o'n i'n teimlo nôl yn 2014 yn y Gymanwlad Glasgow, fi'n mynd i wneud popeth dan hael i wneud yn siŵr bod pan fi'n sefyll mas na fy Cymru ar fy chest, fi'n gwybod fi wedi wneud popeth a fi'n y gorau ffosib. A hwnna'n yr unig peth fi'n gallu wneud, i fod y gorau ffosib. A fi'n gwybod nawr, fi wedi wneud popeth, fi mewn siap, fi wedi colli tua 12 kilo, achos o'n i eisiau wneud siŵr bod fi'n pwerus a symud dros y cylch. A fi'n gwybod fi wedi rhoi popeth mewn i hyn, a beth bynnag sydd yn digwydd, fi'n barod i tafu bell, ond i dweud y gwir, fi'n just aros i mynd mas na, achos does dim byd yn curo cystadlu yn y pencampwriaethau enfawr yma yn ffordd. Gyna, mae wedi bod yn fraint cael gwylio ti heddi a cael bod mae i weld fel i ti yn ysbrydoli bobl eraill. Fi'n gobeithio bod ti'n sylweddoli ni. Diolch yn fawr, ond na, sa'i ddim achos i fi'n caru fy swydd, fi'n caru dod yma, a os mae pobl yn troi lan a nhw'n just rhoi y gorau ffosib, fi'n caru hynna, achos fi wedi fod yn wneud hyn am oesoedd nawr, a fi wedi bod yn astudio'r camp am gymaint amser. Fi'n gwybod fi'n gallu fod yn gwell bob tro. A os mae pawb sydd yn dod lan fan hyn efo'r fel un attitude, fi'n caru hwnna. Felly, os fi'n gallu rhoi nôl, neu ysbrydoli, neu helpu nhw mas, mae hwnna ddim problem i fi. Fi eisiau wneud yn siŵr pan fi'n gorffen bod y medalau air yn dod nôl i Cymru pob tro.